Tua banga Zomite in gal i neih lai-a, Pawi gal i neih lai-a mite in hong khenkhap nop mana, a lang a langa ahi lo lo, thuhoih mah banga thuhoih lo tampi hong mopte uh zong i kidop ding pankhawmna mahmah kisam hi cih ken tunin mui tel ing. Tua mah bangin tunin zong makaite thu zui inah, makaite zong mihing mah ahih manun bukim lo ding uh hi. Tua man makaite kiangah hih pen hih ci zaw ding hi, hih dan hih zaw leng bang a ci tam cinah kikum lehang kuamah a zadah om lo dinga, kilangpan sese sanginah tua danin pangkhawm lehang lawhcinna in hong zui zaw ding hi cih zong tuninah ka lungsimah hong om hi. Mailamah zong banga i kitelkhialhna uh a om phial zongin, i kimuhdahna uh om phial zongin, i tup i ngim a kibat loh man zong hi thei. Ahih kei leh i ngaihsutna a kibat loh man zong hi thei. I lampi tot a kibat loh man zong hi thei. I kitelsiam lohna uh tampi om kha ding, tuate zong kimaisak inah Zomite pen khe khatin a dingkhawm lehang cih ken hih teng panin hong zawn ingin. KC Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni April kha 24 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei nuam hi hang. A masa in ah gen ding thuthang masa ahih leh pen Falam myo pen SAC te in ah ngah kik ta hi ci-in ah social media zong a gen thuthang tuamtuam a post khia zong om in ah, hih tawh kisai in ah a masa in ah ahih leh pen hih Falam myo kila khin ta hi ci-in ah a gen media ahih leh pen Lungmilo Post in ah SAC te pen Falam myo lut ta hi ci-in ah hong gen khia hi. Hih tawh kisai in ah bangci gen khia uh hiam cih leh Falam khuapi April kha 23 ni zingsang lam a kipan in ah Kawl galkap SAC te in ah a luh zo ta uh ahihna mipi tung panin ah kiza hi. Vabreak vanlei lam pan hong kahto maw, SAC te zong pen zingsang lam in ah Falam khuapi lut ta uh in ah, tua ciangin ah Khuangleng lam pan hong pai SAC te pen Sulbung vanleng kuan ah tung naih ta uh hi, a tung ding hi ta uh hi. Falam khuapi pen mipi galkap te in ah a hih theih zah in ah kem uh hi mah leh April kha 23 ni zingsang in ah SAC te khua sungah tung ta ahihna Lungmilo Post in ah pen hih bangin ah hong gen khia hi mah leh Falam thautawite lam pan in ah SAC te pen Falam myo pen hong lut zo nai peuhmah lo hi. Hih kido kikapna pen tu laitakin ah nasia mahmah lai ahihnate social media tuamtuamte in ah Falam thautawi makaite a dotna tungtawn in ah Falam thautawi makai thugen khuan ngah Salai Demi Thuan in ah hih bangin ah Falam a lut zo lo, a lut zo nai lo ahihnate hong gen khia hi. Bangci bangin ah media te i dotna tungtawn in ah hong gen khia hiam cih tawmkhat en suk hi lehang pen, tunai hom sungin ah pen SAC te Falam myo lut khin ci-in ah social media thu tuamtuam a thanna, a kigenna tungtawn in ah ahih leh pen tu laitakin ah Valtara mate Falam lei SAC te lam panin ah paisa ni thum ni li lai hun in ah hong tung khin ta uh hi in ah, tu-in ah zong pen Falam lei khit, hih Falam myo neh zaw lamah pen kido kikapna le Sulbung vanleng kuan nai, khua nai mate Khuangleng lam pan hong kahto, tuate tawh pen mun nih ah kido kikapna nasia mahmah lai ahihna kithei khia hi. Tua ciangin ah hih kido kikapna sungah ahih leh pen tu laitakin ah mun nih ah kido kikapna a nasia mahmah lai hi in ah, vanleng kuan gei le val lei ah hih mun nih ah pen tuni tan ciang dong kido kikapna nasia mahmah lai-in SAC te pen Falam myo hong lut zo nai peuhmah lo hi. Hih kido kikapna sungah Falam lak zawh nadingin ah SAC te lam pan a hih theih zah un ah a khauh penpen dinmun tawh nasepna hong nei khia in ah, hih bangin ah kido kikapna a nasia pen kalsuanna galmainawtna sungah hih leitung bup thukhun ah zat loh ding ahi cluster bomb te na leng pen hong zang ta ahihnate zong Salai Ten Mi i genna tungtawn ah zong hong kithei khia hi in ah, hih cluster bomb pen mun khempeuh ah pen a zang cih bang hi lo in ah, Falam myo lak lai-in ah zong pen hong zang khin hi. Tunai hom sungin ah zong pen hih Falam myo hong nehto tektek in ah, lak zawh ding dinmun ah hong tun takte hih bangin ah cluster bomb te hong zang uh hi in ah, tu laitak SAC te kalsuan dan tawh kisai in ah ahih leh pen a khauh pen nasepna, a khauh pen galmainawtna in ah hong nei uh hi ci-in ah zong Salai Ten Mi in ah zong hong gen khia hi. Tua hi in ah hih SAC te lam pan lei lam bek tham lo, van lam mahmah panin ah zong pen nasia takin ah a bomb khiatna nei bek lo in ah, April kha 23 ni zingsang lam bangin a zong pen khuavak a kipanin a White War te na lengin a pen kizom takin a mate mat le zetin a bom khiatna zong nei ziahziah bek tham lo in a, hih Salai Ten Mi a kidotna hun lian laitakin a zong pen White War te in a etna nei kawikawi hi ci-in a zong ong genkhia hi. SAC te in a Falam pen lak loh theih loh in a nasepna ong nei hi in a, tu laitak pen Falam thautawite le kipawlpih tuamtuam in a CNA a kipanin a a hih theih zah un a a dal laitak zong uh ahi hi. Pawlkhat te in a hih Falam dalvai tawh kisai CNA te in a bang hangin a panpih hiam cih a i dot tak ciangin a upmawh a pen amau lah miuh lakna cih a kipanin a galdona cihte pen et theih pak dingin a galdo zawh lo mate, gal a kap loh pen kum nih kum thum bang hi to ta mawk ahih manin a a kimuhkhiat loh nading ci nei tomin a hih Falam pen a dalpih hi ding hi ci-in a zong ngaihsutna tampi tak zong ong om hi. Tua banah hih Falam miuh nai-a kido kikapna sung pan mah in a zong pen galhui in a a kuan CDF Matupi khat in a zong a nuntakna ong bei lo hi ci hi. Galkapte in a vanleng a thum le a li bangin a zangin a bomtang pen 40 val bang zong khiat hi ci-in a kitheikhia hi. April kha 23 ni kido kikapna sung panin a CPU CPA Chin People Army sungah kihel CDF Matupi galkap thautawi khat zong pen ong nusia ahihnate zong kitheikhia hi. Hih ong nusia CDF Matupi sanggampa i min ahih leh pen Salai Van Thang hi in a, April kha 23 ni zingsang lamin a kido kikapna panin a SAC te kapkhakna tawh ong nusia ahi hi. Hih April kha 23 ni zingsang lamin a ni khat sung bekbek in a SAC te in a vanleng kiphualsahna mun thum panin a ong lengkhia vanlengte nasa takin a ong zangin a bom a khiat pen tang 46 bang pha ding hi ci-in a zong hih galmai omte genna tungtawn a zong kitheikhia hi. Tua ciangin a hih Falam miuh kido kikapna sung kha guk sung bang hi to ta in a, tua sung panin a gal huh dingin a a pai mah hi mate CDF Hualngo lamte lam panin a mi nga bangin a zong a nuntakna ong bei lawh khinin mi 48 bangin a zong nasa takin a liamna ngah khin hi ci-in a amau i suahsakna tungtawn a zong kitheikhia hi. Falam miuh lakik dingin a pai SAC te dalna pen a paisa 2025 kum mate October kha panin a mimal tampi tak zangin a tatsat lo phial in a pen mimal a tul a sim tawh ong kuan kik uh ahi hi. Hih kido kikapna sung panin a CDF Hualngo lamte zong na kihel in a kha nga sung bekbek in a pen mi nga bangin a ong nusia khin uh hi in a mi 10 in a pen nasa takin a liamna ngah maw. A liam pha deuh pen 10 hi in a, tua lo liamna a ngah nengneng pen 48 bang pha uh hi ci hi. Tu laitakin a CDF Hualngo lamte in a hih bangin a gam le lei adingin a nuntakna a piakhia thautawi mimal le a innkuanpihte mate tu laitakin a amau pen khasum piak zawh nadingin a a hanciam mahmah thautawi kipawlna khatte zong hi in a, hih bangin a sumdonna hangin a zong pen mipi tampi tak zong dong tuakin a inn khat bang ciangin a 40,000 kim bang pen dong hi ci-in a zong social media i muh mah bangin a amau i sum piak vai ding a gelna uh tawh kisai in a bangci ciang ong tungto ding hiam? A lemsuak ding bang hi leh pen amau pen hampha ci ni, mite thautawi dangdang ten pen sum ngah ding cih thet a amau i nek tawm ding zong pen a buai mahmah hi in a, hih Hualngo lamte pen gamgi dung suk a thautawi ahihna dungzui in a pen sum muhna zong tam mahmah hi. Tua huhau hangin a a khasum ding tawh tu in a hih bangin a khangnote mate thautawite uh a piak zawh nadingin a ong hanciam zo suak ahih manin a Hualngo lamte pen a dang thautawite sangin a a hamphat zawkna khat uh zong ong suak hi. Tua ciangin a hih Falam kido kikapna pen SAC te in a bang hangin a hih zah takin a ong hanciam uh hiam cih i et takteh a beisa in a genkhiat mah bangin a a Falam miuh khuapi pen a deih hi khin lo in a, a diakdiakin a Sulbung vanlengkuan pen a deih masapi uh ahi hi. Tua hi in a hih Sulbung vanlengkuan ngah uh leh pen hih nesat mate India tawh nesat kim khempeuh pen amau a luah kik zawh nadingin a pen baih mahmah ding maw, tua munah a honpipi a vanleng tawh mi puak thei ding uh, galkap puak thei ding cih ngaihsutna bek tham lo in a hih CNA te i kizopna mate India gamgi dung suk Lih khuadar miuh dong pen amau a uk zawh kik nading gelna uh a nei uh hi ci-in a kitheikhia maw. Tua hi in a hih Falam miuh lak kik zo zenzen leh pen CNA te a dingin a zong baih het lo ding maw. Tua huhau hangin a zong pen a huhna uh zong mate hih Falam myo dalna CNA te na nasa tak mai na kihelna zong tua hang zong kihel kha ding hi ci-in a zong upmawhna om maw. Tua hi na hih Falam myo kila zo hi le pen CDF Hualngo lamte a dingin a zong pen lungmuan hoih nawn lo ahih manin tua huhau hang mah in a zong amau zong tampi mah liam le bai sihna dong in a thuak lo in a, ahi theih zo in a hih Falam dalna a panna uh zong amau a ding khualna tawh a kihel hi ding hi ci zong a kimu thei maw. Tua hi na hih Falam pen a tamzaw in a lakik zo ding ci-in a ki-um maw hi na a bangci ciang hong tungto ding hiam? Mipi thautawite lam pan pen amau mi huhsa le mi panpihsa tawh a dal uh hi bek ahih manin a tu-in a kha guk bang hi to ta. A mi zong gim mahmah ding, sum le pai lah tampi tak bei khin ding ahih manin a Falam myo hong khahsuah zenzen le pen Chin State a dingin a a lungkham huai mahmah dinmun ah mate lakkik zawh nading pen hong baihpak nawn lo kha ding uh ahih manin a dalna ciang tawh mate a lem laitakin a hih theihza i dal kan mate hih theihza Falam myo i laksak loh ding kan pen a hoihzaw hong om lo kha ding ahih manin a mailam ah bangci ciang hong tungtung hiam cih zong a lunglut huai mahmah thu khat ahi hi. Hih Falam hong kila zenzen hi le pen Chin State galvai dinmun bangci dia hih gamvai kimawl zia pen tampi tak hong kilamdang kha dingin a zong a lametna om maw. Hih Falam myo hangin a thautawi khangnote pen tampi tak thanem tuam kha dingin a zong a muhzia tampi tak zong om hi. Tua ciangin a Paletwa myo ne mahmah zong pen SAC te na Miza khua maw bom 45 bang thakhat thu in a bom khiat ahihna kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ahih le pen a paisa April kha 22 ni in a vanleng tawh hih bangin a bom nasa takin a hong khiat uh ahi hi. Hih bangin a bom a limkhiatna mate bom tampi tak zangin a nasepna a neihna uh hangin a pen misi bangzah om a mate innsia losia bangzah om cih pen i internet line phone line lem lohna hangin a kithei lian lo hi mah le maw. Hih bom khiatna hangin a pen mipite tampi tak pen a kilunghimawh mahmah hi. Bang hiam cih leh hih bangin a khua khat bekbek pen hih bom 45 tawh khiat cih mawk pen a thuneda hi lo hi. Tua ahih manin a SAC te pen a beisa sangin a a gamtatna pen hong suksia zaw ci leng zong bel kikhial ken cin maw. A diakdiak bel hih zah takin a bom a khiatna i et tak ciangin a leilam pan la lakkik zawh ding cih pen lametna om vet lo ahih manin a hih bangin a ahih theih zo in a bom a khiat uh ahi hi. Tua bek tham lo in a hih amau i lakna sang mun le mual, amau i khahsuahna sang mun le mual a om mipite hi ta le thautawite zong pen hih bangin a hong kikap ding hi cih, hih bangin a hong kikap thei lua hi mate cih lahna tawh zong hih bangin a a bom pen tang 40 val bang zangin a khua khat bekbek pen hih bangin a mipite lauthawng nading ngimna tawh zong a kap uh hi kha ding hi. Tua hi in a hih Paletwa myo ne pen a paisa Zakhaite lak huam sungin a mate kum khat kum nih sung bang pen vanleng tawh khiatna om ngei lo hi mah le nung kum sung a kipan in a bom khiatnate hong suksa kik, bom khiatnate hong kipan kik in a March kha mate tu kum mahmah in a zong pen 29 ni in a bom a khiatna uh hangin a mi guk bangin a zong a nuntakna hong bei lo in a mi li in a zong nasia takin a liamna a ngah ngei khin ahi hi. Tua ciangin a Min Aung Hlaing in a pen Chin Pyine sungah myone sagihte amau galkap ukna dingin a thupulakna hong neikhia in a Kawlgam bup ah pen myone 60 val pen amau galkap ukna dingin a thupiakna hong neikhia uh hi. Hih pen April kha 23 ni in a hih bangin a emergency tangkona hong neikhia uh in a Chin State sung panin a myone sagihte ah ahih leh pen Kanpetlet tawh Thantlang tawh Paletwa tawh Tonzang, Mindat, Matupi, Falam hih teng pen amau i galkap khut sungah mate ukcipna om nadingin a hong tangko khia uh ahi hi. Bang hiam cih leh hih a tangko teng pen amau i khut sungah a om lo teng hi in a amau i khut sungah a om Tedim le Khalkha pen hong hel lo uh ahi hi. Tua hi in a tu laitak bangin a zong pen Min Aung Hlaing in a hih minam thautawi tuamtuamte mate a diakdiakin a kihtak zawk deuh le min neih zaw deuh teng pen kithukimna mate kihona om theih nadingin a zong hong sam hi in a tua dungzui mah in a zong pen SAC te in a nasepnate mate a tangzai zaw a khauh zaw in a a mun khempeuh phial a bom khiatnate mate amau mipi i lau ding hi ta leh thukimna na neih kei vua leh thukimna kineih zawh kei leh hih bangin ah na kisem paisuak ding hi cih lahna kawmin ah pen bom khiatnate pen nasia takin ah ong nei semsem uh ahi hi. Tua ciangin ah CB kipawlna mate ICNCC in ah zong pen amau state kumpi danin ah kituatin ah maw, amau i panmun mate kumpi khat bang hi leng pen kizopna nasepna tuamtuamte hih phoih kua bangin ah maw, group kua bangin ah ong khen uh in ah tua sung panin ah a kisam hih nasepna tuamtuamte vaipuakna neih dingin ah April kha 22 ni in ah ong tangko khia uh ahi hi. Zato lam cih ahi zongin ah, galkap lam palik lam cih ahi zongin ah, hih pilna lam cihte pen a tuamtuam in ah ong khen in ah phoih kua ci nei mate group kua bangin ah ong koih to in ah, mailam ah koici danin ah nasepna ong nei to ding uh hiam, tu laitakin ah bang ahih leh pen hih CPUCP a phuan ahi Kampret tawh Matupi Mindatte bel amau nasepna nei thei ci nei mate. Amau leilam panin ah gal buai lo in ah vanlam pan bek a buai manin ah tua lo Falam le Tedim bang pen koici ciang tung to ding hiam, Tonzang hi leh lah CC khut nuai ahih manin amau na sem thei lo ci ni maw tuni tan ciang. Tua hi in ah Tedim vai zong pen thuging tampi tak om in ah, ahi zongin ah thuging tampi tak om hangin ah a beisa Lau a galtai dan mate CNA in ah Tedim la ding hi, PDA makaihna tawh cih bangin ah a paisa kum nih lai hun sungin ah zong ong minthang in ah tua hun lai in ah zong pen van kiphawk hi ngekngek in ah om hi mah leh tua Tedim lak ding vai ong gin tak ciangin ah a tamzaw tham pen amah van puak khiakhia om sam hangin ah kilunghimawh lian lo mate, bang hiam cih leh zuau gen leh bante thuman taktak hi ding maw hi lo ding cih pen mipite kilunghimawh in ah, a diakdiakin ah bel i inn tek mah ki-ut mate, Tedim mah kingai hi manin ah khangnote lam panin ah official tak mate kithu kician takin ah thupulakna ong neih masiah pen mipi a tamzaw tham pen hih ci bangin ah a ki-om zaw ci leng zong kikhial lo ding hi. Hih tawh kisai in ah Khangthak Media genna hi leh pen tu laitakin ah Tedim khuamite lungkham in ah a mang bangin ah om laitak uh hi in ah gal a tai ding tawh a kithawithawi tawh a tai khinkhin tawh cih bangin ah om ahihna Tedim mipite i tungtawn pan a kiza hi. PDF Zoland in ah hong tung ding April kha 28 ni in ah Tedim la ding cih za ka hih manin ah a tai kei uh hi ci-in ah zong a gen om hi. PDF Zoland in ah Tedim kilak ding ciangin ah hong kizasak ding hi ci mah leh tuni ciang dong pen PDF Zoland te lam panin ah official takin ah suahsakna ong nei nai lo hi. Khangthak Media in ah hih vai tawh pen PDF Zoland makaipipa kiho hi mah leh hih PDF Zoland makai galkap mangpipa Gideon in ah dawnkikna nei nai lo hi ci-in ah ong suaksak hi. Hih galvai tawh kisai pen mipite i dotna, media te i dotna cihte khawng pen amau ong genkhia lo ding hi. Amau in ah ong genkhiat ding ah ahih leh pen laisuahna ong nei ding hi. Tuni a kipan ah tua ni tan ciang pen mipite na kihemkhia un ci-in ah laisuahna ong nei ding hi. Tua thu ong piak hun sung pen kal khat maw kal nih ong pia ding in ah tua hun sung in ah mipite kihemkhia gai ding. Tua khit tak ciangin amau va kap ding cih hi ding in ah tampi takte in ah kigen maw. Tua bek tham lo in ah PDF Zoland te mahmah in ah zong pen a gen uh hi in ah, ahi zong bang ni ciang pulak kha ding mate, bangtan galtai hun ding pia ding cih pen a hong suahsak uh teng hong kithei ding hi. Tua hi in ah Tedim kap ding pen zaza thu kician ta pian hong suak ahih manin ah i om mawk nilnel le pen a hun cin tak ciangin ah mawtaw nei a, cycle gina nei a, mate van le na nawn kha nuam lo i hih le bel phamawh kei in ah, tua lo a van nawn nuam a mawtaw sap nuamte khawng i hih leh mate, ahih kei leh Kawl pai nuam, India lam pai to nuam i hi zongin ah mawtaw sap nuam i hih le bel tu bang hun khawng panin ah damdam in ah kihep kha nong om lo kha ding maw. Tua hi in ah a hun hong tung taktak ciang mipi pen Tedim neucik cih hangin ah pen a mi pen a 10,000 kim bangah a kiomna khua khat zong hi veve ahih manin ah kibuai mahmah ding. Tua bek tham lo in ah galkapte in ah pen tuni tan ciang dong pen hih galtai vai ding tawh a van nawn nawn om tak ciangin amau pen a hih theih zau in ah a kikham hi in ah, tua pen a hun tun takteh mipite galtaisak kei mawk hen la, lawibual pan khaktan hen la, amau i tatkong nuai mate, amau i mualtuk galkap phualpi nuai panin ah hong khak lai hen la hi leh, a mi a van le na tawh i pai thei kei zong, a mi bel zong kilot thei sam mate, kipai thei sam in cin van le na bel kipua thei het lo ding cih kimu thei hi. Tua lo lawibual panin ah Kawl lam siah bel ut peuhpeuh te bel tai theih dan hong hi in cin, tuate bel amau i ut dandan cin i maw, a diakdiak in ah Lawibual, Lamzang, Lamka SAC te i gate panin ah amau i phualpi dong mate, galkap len, galkap phualpi dong, tua kikal a om mipite peuhmah pen i van le nate mate i hepkhiat nop om leh a sim tham in ah i hih kei a le pen a hun tun tak ciangin ah hong lem nawn lo kha ding cih i gen nopna in ah, hih pen a lam khat panin ah um lo le la mate, a hun tun tak ciang tai ni ci in ah a om khate i gen nopna hi in ah maw. Tua hi in ah om nilnel tawh pen a hun ciangin ah piang lo kha ding hi. Hih galtai vang tawh kisai pen mute teng cih khat tak ciangin ah a buaihuai mahmah pen bang hun ciang ciah kik ding cih pen kigen thei lo hi ta hi. Tua na galtaina mun ah na sih dong mate, na sih nading mun ahih na mel zong kithei lo. Na inn om nawn kei hen la, na inn kisia leh na lam kik ding zong la ut tuan lo ding hi lai na hih manin ah ciah kik ding gen lo maw. Tua na tai nading mun pen deih takin ah, hoih takin hun saupi ngaihsun in ah na gel ding mate. A om suak ding bangin ah na kituat a na gel ding pen hong thupi mahmah ding hi. Hih Tedim myo hong kikap zenzen le pen Kawlpi bek gen loh, tai ngen na lengah galkapte om khin hi lai manin ah kido kikapna pen nasia mahmah ding hi. Falam ci leng lah tun kha 6 bang do cih takin a do uh hi. Tedim ci leng lah pen Kawlpi tawh kinai mahmah mate, ni khat lam hi le ri khe lam bang tawh. Tua ahih manin ah kikapna pen Kawlpi kila zo pak ding cih hi lo mawk ahih manin ah, galkap lah tam cih takin a tam ahih manin ah hong kahto den ding cih muhsa ahih manin ah Tedim ciah kik ding khawng pen lungngaih in a nei vet lo ding hi hang. I ciah kik thei le bel tua bel a thu hoih pen mate, i ut pen hi mah hi. Ahi zongin ah pen a set pen ding a zong la gel ding mate, a hoih pen ding in a zong la gel ding. A hoih takin ah thu ngaihsun leng pen i gamtat dan hong tangzai ding a, galtai mah hi leng zong pen thu kician sa in ah, ngaihsun sa in ah kitai hi ta ahih manin ah mate, i gamtat dan hong nuam zaw deuh ding hi. Tua lopi in ah hih bangin ah khangnote lam pan ah hong tangkote tai lel ding hi zong, buai khol kei ta cih bangin ah i om nilnel le a hun ciangin ah hong baih pak lo ding hi maw. A um lo a, hih ci bangin ah om nilnel om le bel amau i thuak ding hi lel in cin maw, tua bel in i deihsakna tawh i hong genna hi in ah. Hih pen zaza galtai ding cihna zong hi khin pah kei in ah, hih zong galtai nading mate, khangnote lam pan laisuahna hong nei pelmawh kha ding ahihna dungzui in ah a piang thei ding thu i hong genna ahi hi. Tua hi in ah hih Tedim lak ding vai tawh kisai bang pen PDF Zoland supporter pi khat ahi Zuasiam Langno bangin ah Zola pi khat hong ngawi in ah, ama i laigelhna bang ci gen hiam mate, zata lungdeih simlei zangni lenmual ah hong suak ciaiciai ta e ci in ah, hih Tedim lak ding vai pen hong nai mahmah ta hi ci in ah hong genkhia ahi hi. Mi i gamtat zia le social media thusuak dante pen lungngaih kawm in ah mate, na thu khinkhai a i gamtat ding pen hong thupi mahmah ding hi. Tua lo Zogam sung hot news le gen pak ding om nawn kei in ah, tua teng tawh mansak hi ni maw. I Zomi sungah ki-itna le kituahna, kilemna mahmah thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh na khat i sep ciangin ah pankhawmna, ki-itna pen lo in ah gualzawhna om thei lo hi. Tua ahih man kilangpanna tawh, ki-elna tawh, banga kinenniam sawmna tawh i pai leh kuamah kilawhcing thei lo ding hi cih ken ka muh manin ah hong gen ing. Tua mah bangin Zogam galkap sungah zong ka seppih ka lawm ka gualte zongin a na en ding uh a, a na muh khak uh leh ka deihsak mahmah pen kei zong makai masate na gen bang un ah, ka lunglutna le ka ukna tawh na lut ka hi, gam le nam veina tawh na lut ka hi a. Mi pawlkhat in lawm le gualte hi, nu le pate in zong kisikna na nei hiam, na kisik ngei hiam, hong ci uh hi. Kei bel kisik lo hing ka ci a, bang hang hiam cih leh a takpi in zong kisik lo hing. Itna, gam le nam itna le veina pen i kampi tawh i gen hi lo in ah i sepkhiak ding, a haksa zong a nuam zong i phut ding om ahih manin ah, i kipiakna taktak a i om leh tuate a haksa khat zong om lo hi. Makaite thu i zuih leh haksa om lo hi cih pen ken ka muh ahih manin ah tuni ciang dong kisikna ka nei kei hi. Tua mah bangin ka seppih ka lawm ka gualte zong haksatna tampi i phut toh ding om ding a, a nop i tuah ding, i kipah ni, i lungdam ni om ding ahih manin tuate i khensiam mahmah kul ding hi. I kipiakna pen Lai Siangtho tawh kiciam a, makaite mai-ah, Zogam flag nuai-ah kiciam i hih mah bangin tuate pen i letkip ding thupi hi. Kipawlna khatah kiciam in tua tengah ginom loin, taikhia in, pawl dang beel in, ahih kei leh na dang bawl i cihte pen koimah a kuitung a lawhcing om ngei lo hi. Tua pen i theih ding thupi ka sa hi. Tua banah mipite zong i ki-it ding uh, tua bangah Zomite in gal i neih lai-a, Pawi gal i neih lai-a mite in hong khenkhap nop mana, a lang a langa ahi lo lo, thu hoih mah banga thu hoih lo tampi hong mopte uh zong i kidop ding pankhawmna mahmah kisam hi cih ken tunin mui tel ing. Tua mah bangin tunin zong makaite thu zui inah, makaite zong mihing mah ahih manun bukim lo ding uh hi. Tua man makaite kiangah hih pen hih ci zaw ding hi, hih dan hih zaw leng bang a ci tam cinah kikum lehang kuamah a zada om lo dinga, kilangpan sese sanginah tua danin pangkhawm lehang lawhcinna in hong zui zaw ding hi cih zong tuninah ka lungsimah hong om hi. Mailamah i sep toh ding tampi hong om dinga, mailamah i sepkhiak ding zong tampi hong om dinga, hun hong paito dinga, gal zong i kikap kha dinga, i galte tawh i kikap kha thei a, table ah i kiholem thei a, tua table mabanah i tuah ding thute kithei lo ahih maninah, Zomite pen a thupi pen peninah kituakinah, kileminah, pangkhawminah, lungsim khatinah ominah, i phualvai itnate nei kikinah, sam kikinah om lehang tua pen gualzawhna dingin kalbi a lampi a step khat ahi cih ken ka muh maninah tuni nong gen ingin, mailamah zong banga i kitelkhialhna uh a om phial zongin, i kimuhdahna uh a om phial zongin, i tup i ngim a kibat loh man zong hi thei. Ahih kei leh i ngaihsutna a kibat loh man zong hi thei. I lampi tot a kibat loh man zong hi thei. I kitelsiam lohna uh tampi om kha ding, tuate zong kimaisak inah, Zomite pen khe khatin a dingkhawm lehang cih ken hih teng panin hong zawn ingin, tampi zong gen ning thei keng, hih teng mah gen nuama hong ding ka hih maninah, kituahna, kilemna, ki-itna, pankhawmna i cihte pen Zomite na thakthakin a bulphuh thak ni cih hih teng pan hong zawn nuam ing ei. Lungdam ei. Lungdam ei. Hong kim cing zawzen ei. Bimuan, nakpi takin ah lungdam ei. In ken hih lai-ah kong dot nop dena na kammal le na gen thute tung panin ah kong dot nop pawlkhat om in ah, gam le minam a dingin ah i kipiakkhiat takteh, bang gam bang gam ahi zongin ah, bang minam ahi zongin ah, gam le minam a dingin ah kipiakhia, nuntakna kham a galkap ding, gam le lei a hu a kem ding a, galkap khat peuhpeuh a lut tak ciangin ah, ei mi Zomi bek hi lo in ah, leitung bup in ah na zat khat, gam le minam a dingin ah kiciamna nei. Tua ciangin ah Pasian mai ah zong kiciamna kinei, ei mi bang ka theihkhelh kei leh. Hin tua bang dan a kiciamna khawng pen no a diakdiak in ah a ground a om te bangin ah na lut tung un ah na kiciamna teng uh tawm khat a tom kim cingin ah nong hilh thei dia? Aw, hih kiciamna zong, kiciamna om in, tua lo zong muanhuaina, ginomna thuciam lite kici zong om in, tuate bel banga kigengen, kigengen lel in, an kiciamna taktak pen bang hiam i cih leh, a tom kim cingin ah, tuni in ah Zogam galkap ding a ka kipiakna pen ka dam sungah ding ahi, ka nuntak sungah ding ahi ci-in ka pom hi maw. Ka nuntak sungah dingin ka pom hi. Tua ahih manin ah, hih ka nu le ka pa, ka sanggam, ka laizom hi ta leh, Zogam le Zomi it lo pen ka melma in ka pom hi, cih hi mawk ahih ciangin a khauh mahmah maw. Tua ciangin a tungsiahte thupiak peuhmah muanhuai takin ka zui tawntung ding hi. Ya, a tomkim ah tuate hi leh, a banah tuate zong om toto in, a tawpna Topa aw hong panpih in kici in. Tua pen i Lai Siangtho kinam in, i Lai Siangtho i sungah thautang khat kikoih ahi ve, ei lam nga kikoih, tua thautang le Lai Siangtho tungah khut ngah in, Zogam flag nuai-ah makaite mai-ah kiciam i cianga, tua i kiciamna pen bel i zuih loh phamawh maw. Mahmah hi tua. Ok. Tua hi leh hih kiciamna i cih pen a diakdiak in ah minam le gam a diak kiciamna nambat khat ah. Takte Lai Siangtho nam a i khut tawh, thautang tawh, neng ahih kei leh lawng a kiciam ci mawk pen Pasian kammal tawh Pasian mai-ah a kiciam hi mawk ahi ve maw? Pasian mai le i Zogam galkap makaite, nam makaite mai le mipi mai le Zogam flag nuai-ah. Tua teng hi theihpihna tawh a kiciam hi mawk i cianga, tua zui lo a, a taikhia hiam, a gina lo hiamte pen bel koimah ah, en i va delh zui in ah, i va sat in ah, i va that kei zongin ci ni, pausia hi kei hen la. I koimah a lawhcing ka muh om lo hi ci mai ni, a taktakin maw. Tua hi leh nang bang tun tua kiciamna khempeuh nei ci leng, tu dong ci taktak a Zogam Zomi a dia na din tintenna pen bang hang hi pen hia? Tua na kiciamna na zahtak man maw? Ahih kei leh gam le lei a dingin ah na itna lian lua, na sisan Zomi sisan na vei luat hang maw ci khat tua khat nong hawm thei dia? A masa penpen in ah ken kisam ka sak den a ka cih pen veina le itna, i lungtang tawnga veina le itna pen hi. Tua veina le itna lo a thau tawi nop man hiam, uniform silh nop man hiam a va lut pawlkhat, khuasung banga galkapte hong pai cianga eng mu nuam kilawmsa cih man a va lut hi leng bel, kiciamna lauh man a sep kici bel haksa lo ding maw? Tua i kiciamna, i zahtakna, tua i kiciamna i lauh man a, ei lah kipiakna taktak, i lungsim taktak a om lopi a lut hi leng bel tawlhuai lo ding e. Ahi hanga kei vai-ah lawmte zong, ka tungate zong hileh, ka lawm ka gualte zong hitaleh, tua ci om mah un cin kei dan mah. Kei bel lungsim tawnga kipia mah, veina taktak, itna taktak tawh kipiakhia ka hih manin ah, tua kiciamna pen bel kei adin haksa lo hi. Bang hang hiam cih leh, kipiakna taktak tawh i om cianga i kiciamna pen ei adin baih lua maw? Tua danin mu ing. Nakpi takin a thupi e. En tua i kiciamna pen i lungsim i kizawh khit teh kiciamna ai cianga haksa nawn lo maw? Kua in hih na kiciam ding ahi cia, i thatang tawh hong sawl hi loin, ei i kizawh khit nunga training va bawlin tua nunga i kiciam ahih cianga ei adin bel haksa mu keng. Kician mahmah ei, Zang Nawp ei, lungdam mahmah ei. Tua ahih leh hih kiciamna khempeuh kimangngilh bawl, ahih kei leh kitheihmawh bawl a, makaite mai ahi zongin ah, Pasian mai ah ahi zongin ah, kiciamna khempeuh nusia a, i uniform nusia a, mimal khatpeuh etkhelhna, ahih kei leh makaite khatpeuh hawmthawhna tawh i kiciamna khempeuh nusia a i tai ziauziau pen Pasian muhna bel ahih leh Pasian muhna ci ni in ah, mihing lam pan in ah i ngaihsutna le na muhzia na bangci ngaihsut a leh? Kei ngaihsutna, kei ngaihsutna le ka muhna bel kilawmsa lo bek lo in ah, pai ding danin zong koih kha keng. Bang hang hiam cih leh, tun ka lawm ka gual mai, ka nu ka pa mai a kiciam bek zong hi loin, leitung vantung le na khempeuh a bawl i biak Pasian mai a kiciam hi ciangin a Lai Siangtho tawh maw? Tua pen i zuih zawh kei ding le i kiciam ma makaite kiangah kizo lo hi veng aw cih lel ding. Tua i kiciam khit nungsang pen i nu le pa a zong kihi nawn lo ci mai ni a, galkap vai ah maw? I nu le pa a kihi nawn loin kipawlna ah, galkap kipawlna ah i makai i tungsiahte a kihi tai ve. I nat ah, i cian ah le zong i pawlpite nong kem uh hi. Nek ding zong makaite hong piak hi. I nu i pa bel i nu i pa hi mah sisan ah. Ahi hanga galkap a kihi ta in tua pen tel lo a pawlkhat a taikhiak uh ciang bel amau bang lungsim nei hiam cih bel thei khangin, haksatna bel mi tampi ni tuah hi. Ahi hangin ah amau zong a omna munmun uh a lung a muang tuan lo ci ni, a kiciamna uh pen thei den uh e maw? Tua hi ciang a lungmuang tuan lo, tuan lo ci mai ni, a nuamsa bel khat ni omsa ven hang a lungmuang zo lo hi, kei muhna ciang a maw? Ye, lungdam e. Zomite na i kiciaptehna ahi vaphual, kideih mahmah tekin ah vaphual pen kisihpih velvel in na kilak, a sih tanpha a kinusia lo ci hi na, Zomite in i deihna hang pen in vaphual lungtang pen a kipua zo taktak nawn lo suak ai ve maw, Zomite sungah? Hi ai ve. Hi ai ve. Takte Zomite na, khangluite na, khanglui papite na, ngalha paksa tum kik ngei lo ci na, Pasian mai le minam mai ah i Zo dial khai nuai ah kiciamna kinei in, ngalha paksa tum kik ngei lo a ci hang Zomite in tua i paunakte pen a kizui nawn het lo suak mawk in ah, thu khat ah a dahhuai mahmah suak. Tua khit ciangin ah i kiciamna ciampel a taisan a i hih zong pen a nung thu ah gen thei khang in ah, mapaihuai lo, daupaihuai lo tawh kibangsa ing kei bang maw? In tua zah khat mai in ah i cihtaknate a beisa hun ah i pu i pa khang ah a kiciaptehna uh i vaphual lungtangte pua kik in ah, i ngalha pakte tum ngei lo, ngalha paksa mata, tuate mangngilh lo in ah i khanglui ngeinate mata, i paunakte ciamteh in ah cihtakna tak tawh i zuih kik dih, cihtakna tak tawh i lungsimte i puak kik dih pen nakpi takin ah thupi sa ing ei. In tuni kihona tungtawn in ah a diakdiak in ah Zogam galkap a ding in ah kipiakkhiatna tungtawn in ah i kiciamnate i ngaihsut takteh, ut bang peuh a lungkiatna, thanemna khat peuh hang a pusuah ziauziau le paikhiat ziauziau dih na hi het lo hi cih tuni in ah mukhia hang in ah, tua mah bangin ah tu laitak a Zogam galkap sunga om khangnote, A kuamah peuh in ah khat veivei mihing i hih manin ah i heu hun zong om dih, i thangpaih hun zong om dih, i khasiat hun zong om kha mai thei. Nek le dawn i haksat hun zong om mai thei, i gilkial dangtak hun zong om kha mai thei dih. Tua hun takteh aw Pasian mai le ka minamte mai-ah Lai Siangtho nam a ka kiciamna bang hi mawk hiam cih i lungsim ah i mangngilh het lo dih cih khat pen ken tuni-in ah a diakin ah Zogam galkap sunga om khangnote tungah tha hong pia nuam ing maw. In nop hun om ding, dah hun zong om kha thei dih. Ahi zongin ah Pasian mai le mite mai-ah i kiciamna, Lai Siangtho tungah i khut nga i kiciamnate mangngilh lo-in ah minam le gam a dih le Pasian mai-ah i kiciamnate citak taka i zuih zawh dih cih tuni-in ah hih tungtawnin ah a kuamah peuh tha kipia nuam hang ing. Tua mah bangin ah gamdang panin ah ei supporter-te zong muhdan sandan kibat loh manin ah, ngaihsut dan kibat loh manin ah a kuamah peuh kigensia kiko sese lo-in ah ei huh nop tek, ei panpih nop tek panpih lel in ah om lel leng in ah i minam sung hong dai mahmah dih. Hih nidangin ah Sia Miu Chit te hi ta leh biakna lamah mipil misiamte in ah no Zomite guitar khat om peuh leh pawlpi phuan ziauziau uh teh a cih zah khat mah in ah tu hun takteh kipawlna kiphot dih baih mahmah. In tua hang mah in ah Zomi sungah kikhenna tampi tak piang. Tua pawlpi a pian manin ah kipumkhat nadih tampi tak hong suksia. Ahi zongin ah pawlpi phuh dih a baih mahmah hang picin dih le lawhcin dih pen baih lo. Tun Zomi hih zah lakah pawlpi lam biakna lam en leng in ah mega church i cih dih om lo bai ve leitungah. A mi a kicing lo maw, kicing lua. Bang hang? Pawlpi tam lua i ciangah mega church khop dih kingah zo lo maw? Tua i ciangah tua pen mailamah khangthakte in ah i theih dih le i ciapteh dih nakpi takin a thupi dih hi cih tuni-in ah tomno ken hong gen nuam ing in. Tu-in ah Bimuan in ah ama deih Oh, keimah nong cih. Ok. Ai ve. Tua hi leh Bimuan dena na genna sungah khangnote ahi zongin ah a diakin ah Zogam galkap sung bang hi ta leh bek tham lo-in ah Zomite sungah kipawlna khat limlim ah deihzah in ah i thahat zawh lohna pen a diakin ah tua ka gen bangmah in ah kipawlna ki-olsak le pawlpi phuh dih haksa kisa lo. Tua bangmah in ah mi pawlkhat thanemna leuleu pen makaite hawmthawh, makaite awl zo lo cih khawng thu le la tam pian ven ah, dena nong gensa tawm khat a gui cik zaw deuh in ah, hih tawh kisai in ah nang i makaite thanemna pen panpih ni, huh ni, amau thanemna tha pia in ah panpih ni ci-a nang bang tu tan vei. Mi ngih teh i makaite thanemna zong na muhna tampi tak om dih. Ahi zongin ah tua a thanemna na muh pipi mah in ah tu tan vei ci taktaka na dinpihna le na tawl pipi mah na khawl het lohna thusim tua khat hong hawm sawn lai le cin U Thang e. Gen nge. A kua peuh zong i hi ding a, i neu lai in ah i pate bang khat veivei hai i sakna hun tampi om kha thei maw. Tua ciangin ah bang hanga i pate hai kisa hiam, hih pen a thei lo hi lo ai ve i pate pen. A thei lo hi lo in. Hih pen hih leng bang a ci tam, hih pen hih leng hih na pen a en uh ve. A khin khai uh maw. Tua hi in, tua ciang i theih theih ciang i pate a hai loh lam uh kithei lua in. Tu ciang ei pen pil kisa in, pil zong kipil mah in, khangnote pen nak kipil lua in. Thu zong kithei, na zong kithei, tua ciang i makaite zong a thei lo ding bang sa in. Na pen a piang pahpah ding banga, i ngaihsutna banga a piang tawmtawm thei ding kisa tai ve khangnote in, i khangno lungtangah mah. Tua om in tua ciangah i makaite bang zong a thei lo ding i sak tampi om in. Tua mana makaite hawmthawhna le neusakna zong om kha thei in mu. Ahi hangin ah i makaite pen makai ahih mah bangun thu tampi thei in ah, a lungsim uh thu tampi ngaihsun in mu ahih manin ah, hih pen hih leng bang a ci tam, tua pen hih leng bang a ci tam cih pen tawh thil a khin khai den uh hi in. Tua ahih manin ah kei bangin zong ka cih, i makaite kiangah ka awi lohna le awi lohna ci kei ni in ah, i banga ka telsiam loh le hi ci-in hi zaw le ka ci a om le gen ngam ding. Tua pen hi leh gen ngam le hang i makaite in ah ahi mah ve hong ci thei, ahih kei leh ei ngaihsutna pen a dik kei leh tua pen hi dan hi vaw aw, tua pen hi dan hi hong hilh thei uh. Tua danin gen le hang makaite pen kuamah i kikuppih le a ut lo om lo hi. I makaite pen haisa lo dingin, i makaite pen thu dong dingin, ei ngaihsutna zong kum ding hi le hang, Tua pen hoih mahmah dingin ken mu ing, tu dinmun in maw. Kician ei, zang nuam mahmah ei. Thupi ei. In, tun ZPCC bang Pasian hehpihna tawh mi tampi takin ah hong kigensiat ta, hong kivui pha na hi teh hang. Kei bang ka thangah mahmah na bang hiam cih leh, makaite tha kipia hi mai. Member sungah kimuhkhelhna cih bang om ngei lo, bang hang hiam cih leh, Zogam ciat a siksan khatna tak ciang policy gina taka kinei. In tua tungtawn a makaite in hong kalsuanpih ahih cianga, hih bang dan Zomi sungah makaite zuih theihna ahi zongin a panpih theihna ZPCC i kalsuan bangin ah Zomite kalsuan khawm thei leng maw nuam zensin te ci a. Kei bang khat veivei ka khitui bang a luang zo ahi ve. In ka cih nopna bang hiam cih leh, ei nungzui kihi in ah, ahi zongin ah mipil misiamte in hong makaih hi in, amau policy kician tak tawh, charter kician tak tawh hong gel to, hong suai to in ah, tua tungtawn a na kisem to hi in ah, mipi a dih a nungzuite a dih zong vai pen nuam mahmah. Ei sep zawh tana sep panmun i nei leh tua i panmun pen en suak taktak a zong thei sem thei. Tun kei bang fundraising ah makai hi in ah, in ka sep zawh a om het lo hanga ei panmun thei cianga ei masuan tek, fund koici zon di, sum koici zon di ci pen kigelin suak taktak a na kisem thei. Tua bangmah a policy i neihna hanga tua policy siksan a na i sep tak teh nuam taka kikalsuan thei in. Ina, tua i cianga makaite i gelsa, amau lampi hong suaisak, lampi hong sialsak pen a nuai zuih to hiathiat hi lel ina, kipilsak nuama awl lo a i kantan nop leh bel kilemna om ngei lo hi ina. Ahi a makaite gelna bangin a kalsuan to peuh leh pen a haksa om peuhmah lo cih tuni ina ken zong tua tungtawn ina tha khat hong pia nuam ing in. Ina, Bimuan tung panin a la khat ngai photphot ni ina, tu ina, tu laitak puk vei lua ing cin amah zong tu laitak ina a aw lem lian lo hi. Ahi zongin ama sakte khat, media te ina hong honsak nading ina tua khat cial ni in. Tua khit ciangin a lai ngaih khit ciangin a tu laitak Zogam sungah thuthang mahmah ahi Tedim khuapi tawh kisai kam khat kam nih genna nei nuam lai hang ina, mipite a sial nai lote nong na sialsak un la, GoFundMe ah ahi zongin a, star ahi zongin a, like, comment te ahi zongin a tha nong piak ziahziah nading ina hong kicial nuam hang in. Tu laitak ina CC hi ta leh, CB hi ta leh, Tedim bangci bangin a gel uh hiam, vaihawm uh hiam cih tuni ina, den ciangin a tawm khat genna nei nuam lai hang in. Pasian hong piak Tedim khuapi cih thulu tawh thugenna nei lai dih hi hang ei. Tawm khat na na ngak lai vo le, tu ina, Bimuan la khat ngaikhawm ni ei, nakpi takin a lungdam hang ei. Lautual kaina, laitual lenna, vangkhua nuam pupa satsa, Zogam a dogal hang zong, vuisai bang hong lian zongin, kokta palin suangtat pal zong, singtan luah lo luah lo ding, ngal liam von tawi tolh lo dual dek suai lo ding. Galin phawng e i vangkhua, galin phawng e, palbang nang ding tunu Zo gam in hong sam. Tam kei bang gial khawm leng e, zai tha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Dogal pal bang nang khawm ve ni, sian mang sum bang bek khawm ni. Laizom maw cin itna khut tawh kilenin, sum bang tuak ni. Ciautui bang luang khawm leng e, sian in lum bang hong sung ding. Zawhna la san i bit ngei ding Zo lei ah. Galin phawng e i vangkhua, galin phawng e, palbang nang ding tunu Zo gam in hong sam. Tam kei bang gial khawm leng e, zai tha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Tuan pupate sim thu tong luan kizo lo. Khua khat lungtuak khua kua in zo lo ci-in simthu le lu. Zata lungdei simthu mual suah nadin phei phung suan khawm leng, hawm siamsiam in lungtup li bang cingsak ding. Gal in phawng e i vangkhua, gal in phawng e, pal bang nang ding tunu Zo gam in hong sam. Tam kei bang gial khawm leng e, zaitha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Gal in phawng e i vangkhua, gal in phawng e, pal bang nang ding tunu Zo gam in hong sam. Tam kei bang gial khawm leng e, zaitha nem lo sai khawm leng, singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Singtan gun tui khang bang hong nawk zo lo ding. Hello, guai, dual lo di, Zomite ci-in ah, Bimuan tung panin ah, la ngaih mahmah. Khat za hangin ah, nakpi takin ah lungdam ei. In ah, gam le minam a ding ah, Kawlte pau in ah, nu pingia, mata, la lamah Pasian sathau hong nilhsak. Gam le minam a ding ah, minam a it. Bimuan tungah nakpi takin ah, lungdam hang cih. Lungdamna ken pha nuam hangin ah. In, hih thulu ding ah, Pasian hong piaksa Tedim khuapi cih tua khat tawh ken a thugenna tawm khat hong zom nuam ing in ah. Hih pen kei mimal muhna le kei mimal ngaihsutna hi lel in ah, kipawlna khat peuhpeuh min tawh thugen hi lo hi ing cih a masa in ah hong pulak nuam ing. In bang hangin ah hih Tedim khuapi cih hong bulphuh ka hiam cih leh, Zomite ding ah i kisak theihpih mahmah, i angtanpih mahmah Tedim khuapi hi in ah, Kawlgam sung bangah a diakin ah, hih sangin ah Zomite ding ah khuapi lian zaw zong om lo. Hi in Zomi a kici sinsente tenna le i mun i mual, i pu i pate lamna sa, Tedim khuapi ahih manin ah, hih pen in mahmah, vei mahmah ahih manin ah, hih tawh kisai thu a gen nuam hi. In tangthu i et tak ciangin ah, tangthu siamte hi ta leh, thutheite in ah, lai sungah kigelhna hi ta leh, i et tak ciang kei sangin ah mi tampi takin ah thei zaw nu cin. Tedim pen a hun a hun hun in ah gal le sa a na om den hi in ah, Meitei gal cih bang ahi zongin ah, Pawi gal cih bang ahi zongin ah, Thado gal cih dan a kipan gal tampi tak a na pian ngeina le gal tampi tak kidona kithahna a na pian ngeina. Nidang bangin ah Tedim khuapi pen a kip ngei lo, gal a kitai den, kilel zel, kizo zel cih dan in ah a kip ngei het lo Tedim khuapi hi. Ahi zongin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah, hun hong paito, hong paito in ah, a tomin a gen to ni in ah, Zomite tenna mun le mual hong suak to in ah, tu in ah Zomite ding ah i angtanpih mahmah Tedim khuapi hi. In Zomite pen pilna siamna lamah hi ta leh, sum le pai zonna ah hauhna letna lamah hi ta leh, mi kibal het lo. Ahi zongin ah ei hih zawh tantan le ei phak zawh tantan in ah ei a ding ah a thupi mahmah Tedim khuapi hi in ah, tua pen i ki-angtanpih mahmah le i lungdam mahmahna, i kiphatsakpih, ahih kei leh i angtan mahmahna khuapi khat ci leng a kikhial lo ding hi. In tu laitakin ah Kawlgam nainganzi, Kawlgam tawlanzi hangin ah i Tedim khuapi pen pawlkhat in ah, mi pawlkhat in ah la teitei ding, Tedim teng ding cih pen thu le la om den. In hih sungah kei mimal ngaihsutna ah hong gen ding hi leng in ah, a masa in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, i Chin Pyine sungah i myodaw teng, ahih kei leh i myonete en leng, Mindat khuapi pen i theihsa ci ni. Tak ciangin ah Thantlang zong i theihsa. Tu laitakin ah kibuaipih mahmah Falam khuapi hi. In Falam khuapi ahi zongin ah Thantlang, Mindatte i et takteh, ukna buluh galkapte muhdahna le deihlohna tawh thautawi tuamtuam in ah um ci-in ah buluh in ah, tua sungah Kawl galkapte zong na na dual tuan lo in ah na kido tuak in ah, bangteng hong piang i hiam cih leh vut le vai hong suak in ah, tua lai panin ah supna lianpi hong om. I inn i lote hong kang mang ahih manin ah a sungah a teng ding mite kiteng ngam nawn lo, gal kitai mang. Kawlzang ah ahi zongin ah, India gam sung ahi zongin ah, mun tuamtuam ah kithehthang mangin ah i khuapi kinusia mang lel hi. In galkap kumpi a deih om kei mah. Ahi zongin ah gam hoih di, democracy ki-ukna hoih di ci-a i deih pen bang hiam cih leh, mipite bit taka om di, mipite na nuntakna nuamsa taka om di. I khua i lei, i gam, i inn i lote puah di, neihsa lamsate pungsak di, khawi le vulh a kipan i gam i lei a no suahsak kik di, i khuapite khuapi semsemsak di, suakta taka a sungah om di cih i lunggulhna le i deihna hi. Ahi zongin ah tua bang danin ah kidona le kikapna hong om takteh, i innte kang mangin ah, i lote kang mangin ah, a sungah a teng ding mi i om nawn loh takteh, gal kitai mangin ah, gal hong tai mang takteh, i khuapi sungah a teng ding mi hong om nawn loh takteh, i democracy deihna bang hiam cih pen i ngaihsut ding nakpi takin ah thupi sang kei mah. In gam hoih di, kumpi hoih di, ki-ukna nuam di cih pen i deih hi. Ahi hang gam hong hoih mah hen, gualzo mah ni. Galkap kumpi Tedim khuasungah ahi zongin ah, Falam khuasungah hawlkha zo mah ni. Ahi zongin ah a teng ding mi om nawn kei leh, i khuapi itna bang hi di, i minam itna bang hi di, i mipi itna bang hi di hiam cih pen kei bang kei ngaihsutna thu hi. Tua ahih manin ah hih Pidawta en leng zong vut le vai suak in ah, tu in ah kum 4 kum 5 pai ta in, tu dong in ah kibel kik zo nawn het lo. Kipuah kik ding ci zong kipuah kik zo peuhmah lo. Falam zong tu bangmah, tu laitak in ah gal le sa tawh kidim. Mite teng ngam lo, gal tai mang ahih manin ah a teng ding kuamah om nawn lo. Thantlang khuapi tua bangmah, kuamah bel ngam nawn lo. I it mahmah i khuapite, i gam i leitangte, it lua kisa in ah kido kikapna tawh i mi i sate hong tai mang leh, mipi hong om nawn loh ciangin ah en democracy ngah phial zongin ah bang sem nawn ding hiam? I gam i lei a dingin ah bang vai nei nawn mawk ding hiam cih tuni in ah mipite in ah i lungngaih dingin ah lunggulh mahmah hi. Tua bangmah in ah tu laitakin ah Tedim khuapi zong a kua kua ci ni, thautawite pen i theihsa hi in ah, a min in zong gen dingin ah tuat keng in ah. In ah Tedim la di, Tedim teng paih di cih pen kam le muk kiza den. Ahih manin ah hih lai-ah en suk leng in ah, Kawlte pau kawm pak leng in ah, kawng cu Tedim i lak zawh manin ah bang kawng cu ngah ding hiam? A hoih a pha i phattuamna ding bang om hiam? Tedim khuapi i lak zawh manin ah Kawlgam a kikhel na diam? Naypyidaw a linglawng na diam? Cih tuni in ah kei i mimal ngaihsutna hi. Gentehna in ah Tedim hong kikap di, hong kido di. Galkap lian tawh hong kido henla, hong kikap henla, galkapte in hong lelmang henla, surrender in ah, thaute khia in ah, taimang le uh. Ok, tua hi leh no galkapte zo na hih man un ah, no le no in ah ukna nei unla, no le no vai pua unla, no le no khantohna, phuanphiuzi ahi zongin ah, development ahi zongin ah, no le no ki-uk vo ci-in ah, Naypyidaw in ah hong pia pah diam? Cih pen ngaihsut huai sa ing maw. A mipi gen nai lo maw, inn le lote gen nai lo. Thautawi le thautawi hong kikap di, hong kisu di. Kawl galkapte in ah hong lel di in ah, thau hong khia di, surrender di. Amau hong tai kha mang di, takteh thautawi dangte in ah hong luah di, Tedim khuapi. Tu pen i ut, ahih kei leh i lunggulhna a sem dia kipan hi ve maw tua pen. Tua hi in ah, tua mun ah Kawl galkapte khat zong om nawn lo di in ah, ei thautawite bek in ah luah di. Tua mun ah no le no in ki-uk unla, khantohna ding khempeuh tavuan la vo leh ci-in ah, Naypyidaw panin ah huhna panpihna hong pai diam cih. Tua pen kei ngaihsut khat hi maw. Tak ciangin ah su cu siatna lam dia en leng in ah, khatna Kawl galkap deih kei mah hang. I deih loh man mah kido di hi. Hong kido leh bangteng piang thei ding hiam cih leh, den a i gensa Falam khuapi, Thantlang khuapi hong bang di. In Tedim khuapi nong kap peuhmah uh leh, Tedim khuapi vut le vai suaksak ding uh a ci ngiat ahi ve maw, Kawl galkapte in i theihsa. Hih pen kei gen zong hi lo. Kawl galkapte na gen ngiat. Hi in ah a beisa kum 2 kum 3 ahih kei leh kum 1 kum 2 lai in ah, Tedim khuapi i downtown maw, inn hon khat kang khin ta hi ve. Tua inn hon khat kisia mang, kang tum mang ta. Tuni dong a kilam kik zo na. Tuni dong a kipuah kik zo na. Kipuah kik lo. A nei zote mun dangah tai in ah, mun dangah inn lei. Ahih kei leh mun dangah inn sap. Ahi zongin ah meigong tagahte koici nuntak cih khawng i ngaihsut tak ciangin ah kei bang, Dena i cih dan mah in ah galkap le galkap hong kido in ah hong zo phial uh hi leh zong, Naypyidaw panin ah no le no ki-uk un la, khantohna ding nasep nop bang uh pilna ahi zongin ah, khantohna ding development tuamtuamte no le no in sem vo cih hong pia pah diam Naypyidaw panin cih pen kei i ngaihsutna hi in ah, no zong mipite zong na ngaihsun le uh cin bang na ci na sa la um. Hi in tua pen a hoih lam a ding i ngaihsutna hi in ah, a sia lamah tu-in ah hong kido ding galkap kumpi in lah nong do teitei vua leh Tedim khuapi pen vut le vai suak ding a cih bangmah hong suak takpi ding. Tua hi leh hong kido hen la, hong kikap hen la hi leh i Tedim khuapi inn le lo khempeuh meikangin vut le vai hong suak leh e, ei le ei ki-uk ding galkap kumpi i deih loh manin ah i Tedim khuapi tan loin a sungah kuamah teng ngam nawn kei leh, i democracy deih le i suahtakna deih pen bang hong hi na cih pen tuni-in ah Zomite tungah kei ngaihsutna hong hawmsawn nuam hi. Tua bangmah in ah a diakdiakin ah khangthak tu laitakin ah khangnote Tedim khuapi i ngah phial ahi zongin ah Naypyidaw panin ah i thu i la pen si het lo. Tu laitakin ah Kawlgam naingan zi et takte tapong a thahat mahmah Kokangte cih bang ahi zongin ah, Huahte cih bang ahi zongin ah i et takte tu nung khawngin zong tu laitaka kumpi thak a kici U Min Aung Hlaing mah hong kahto in ah, i thautawi i muan mahmah a thahat mahmah pawlkhat bangin thukimpi lel mawk e maw cih khawng i ngaihsut tak ciangin ah ngaihsut ding tampi tak om. Tu laitakin ah i nuntakna zong a piak ngamhuai takpi mah hiam, a hun nai mah hiam? Ei Zomite pen mi bangin ah population kitam het lo, mi kitam het lo. Kawlgam level a dingin ah zasan meh khat zong a pha lote hi a. Tua hi ciangin ah hih dingin ah nuntakna a piaktak mah hiam? Falam kidona khawng i ngaihsut teh Zomi sisan zong a sia lian pawlkhat kiza hi. Kei bang hihte khawng ka ngaihsut tak ciangin ah na sa mahmah hi. Ei sih man, ei man manin ah i gam i lei kikhel pah ding hi leh bel a site a si ngam a na a sem hi in ah a pha hi. Ahi zongin ah mi tampi tak i sih khit a, i khua i tui vut le vai suak a, Pyidawtha a kipanin ah tampi tak siatna i tuah khit hang i Kawlgam khuahun, Naypyidaw khuahun kikhel lo bek tham loin ah thautawi lianpipi, tayinta tuamtuamte in ah thukimpih in ah lungdamna laipi bang khak zawzen uh hi. Tua ahih manin ah Kawlgam naingan zi pen mi tampi tak kum 70, kum 80 a na dosate in zong tua bang dan in ah thukimpihna lai khawng na khak mai uh ahih teh i Tedim khuapi la zo phial zongin ah Kawlgam hong kikhel lo ding hi cih tuni-in ah mipite tungah kei i ngaihsutna hong gen nuam hi. Tua ahih manin ah a hun lo pha lopi in ah khangno Zomi sisan mawk luansak lo zaw in ah pilvang takin ah i om ding pen nakpi takin ah thupi ding in ah lamen ing. I khua, i lei, i khuapite i it man hi. Vut le vai hong suak leh bang hun ah lam kik zo ding? I pu i pa khangah a na lam uh, a na hanciam uh. Inn khat i lam zawh nadingin ah a kum 10 a sim a kingak hi ve. Tua ahih manin ah vut le vai hong suak leh en bang hun ah bel kik ding a, bang hun ah i khuapi lam kik zo ding hiam cih khawng zong ngaihsut huai mahmah. In tua ahih manin ah pilvang takin ah khangnote in ah hong ngaihsun un la, a diakdiakin ah CC te bang, CB te bang zong amau thuak khin didek uh ahih teh Tedim zong hih ding cih pen amau lam pan ah PR pen hong tam mahmah ding. Ahi zongah ei Zomite in a pil khilkhial ding, tua sungah nakpi takin a thupi. Tedim khuapi a siat nading pen amau pen hong hanthawn den ding hi lai ve. Bang hang hiam cih leh amau zong thuak khin, amau a zong sia khin. Bang hang no a hih bangin a om thei ding hiam? Tu laitak khuahun bang nuam mahmah in ah Tedim Sakollam veng nuai ah Tuilang khuapi ah AG khawmpi om in, numei naupang in nuamsa suakta mahmah lel ahi ve. Ahi hang tua danin ah Tedim hong kikap in ah hong kidona hong om leh tua khempeuh a beimang ding, nopsakna om nawn lo ding, zalenna hong om nawn lo ding, galtaina le an nek tui dawn cihmawhna le inn le lote hong kangmang lel ding, hong beimang lel ding. Tuate en bang hun teh lam kik zo ding cih pen kigen thei het lo ahih manin ah, hih pen kei mimal ngaihsutna le kei mimal lainatna tawh leitung bup a om Zomi a diakdiakin ah thautawi khangnote tungah itna veina le i Tedim khuapi ka itna tawh kong message hi in ah, mimal khatpeuh ko nopna, kipawlna khatpeuh gensiat nopna le muhdahna tawh kong gen hi peuhmah lo hi cih tuni-in ah hih lai mun panin ah thang pia nuam ing. Tua ahih manin na ngaihsutna le na lungsim tawh a kituak kei leh hehpihna tawh nong na theisiam inla, Khazih sungah thu um mi hi a, ci le sa zong beh khat thum khat, pau kibang khat, i nek i dawn a kibang, i ngeina a kibang, i sisan a kibang Zomite ahih manin ah, Mihing ih manna ngaihsutna pen kibang kim lo kha mah dih hi. Ahi zongin ah kitelsiam dih hiam cih tuni-in ah tha hong pia nuam hi. Tak ciangin ah CC te, CB te holh thawhna khawng tawh zong Zomi thautawi tuamtuamte a kuakua kigen sese su, kitawng se su het lo ah i om dih pen tuni-in ah hih lai mun panin ah hong thum ngen ngut nuam ing maw. In tua dingin ah Zomite Topa'n thupha hong pia hen la, mailam ah i gam i lei itna tawh nasepna sungah hong kihel nuam a kuamah peuh ZNV khop ah hong kilut un la, tha le ngal pilna siamna na piak zawh kei leh kha khat in a 10, 20 tawh mah pangkhawm dih hiam. I gam i lei i khut dih thupi hi. Ei teng mah in ah i pankhop kei leh mite khuai bangin ah hong hangin ah i gam i lei sungah thuneihna ahi zongin ah i gam i lei i khuapite siat dih mite in vaihawmhawm uh ahih manin ah pilvang takin ah Zomite mah pangkhawm ni cih a tomin ah tua teng gen nuam hang ing.